Warga Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara memperingati 10 Muharram dengan maulah bubur Asyura nang diulah dari baras wan dicampur dengan 41 macam bahan makanan lainnya nang kaya daging ayam, sayur-sayuran, kacang-kacangan, kentang, wortel, wan lainnya. Lurah Sungai Miai pun turut mengawah bubur Asyura bersama warga, kemudian membagikannya jelang tengah hari Senin 8 Agustus 2022. Warga Kelurahan Sungai Miai, Banjarmasin Utara memperingati 10 Muharram dengan maulah bubur Asyura nang diulah dari baras nang dicampur dengan 41 macam bahan makanan lainnya nang kaya daging ayam, sayur-sayuran, kacang-kacangan, kentang, wortel, wan lainnya. Warga pun saling bergotong royong maulah bubur Asyura ini. Lurah Sungai Miai Gusti Ikromi Akbar turut mengawah bubur Asyura bersama warga, kemudian membagikannya jelang tengah hari Senin 8 Agustus 2022. Aisyah, salah seorang warga yang takuni Prima TV, memedahkan ada 41 macam racikan gasan maulah bubur Asyura ini. Menurut Aisyah, untuk mengolah bubur Asyura ini membutuhkan sekitar 12 liter baras ditambah dengan bahan-bahan campuran lainnya. Itu kan, sawi, kacang panjang, terong, anu apa tuh, jagung, bilungka, rawila, bayam, sawi sudah tuh lah. Lalu Macam-macam lah pokoknya lah. Kangkung, apa lagi? Hah? Kelakai. Berarti tempe, tahu. Berarti beulahnya gotong royong sini, keluarga sini lah beulah. Duitnya nih sumbangan jua. Dari masyarakat sekitar juga. Banyak jua duitnya. Langgar apa sini namanya, Bu? Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Ini berarti saban tahun lah, Bu lah? Tiap tahun. Oh, inggih, inggih. Pokoknya ini pang jua nah. Biasanya pas dibagi pas di jam-jam berapa kena pas pembagiannya? Oh, habis duhur lah. Tapi punya song-song masak, song-song jua kami bagi. Ada kan sampai jam 12 kami bagi, ini baru masak lagi. Amunnya dua kawah kayak itu sampai berapa porsi biasanya membagi itu, Cil? Nah, ini berkumpul kan kayak ini nah. Oh, kayak itu. Banyak ai. Orang Banyak lah. Mau ada.